Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Budil Gaever bersama saya Budil. Di depan saya ini ada pompa kasur mereknya Modufo. Maaf ya rekan-rekan, sedikit pilek. Di sini terbaca Cina sih, bla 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 pokoknya gitu. 5 volt 1 ampere 40 watt. Wow, 40 watt. Cuma sekian di sini terbaca, terlihat rekan-rekan ya. Oke, terbaca terlihat. Dan pompa ini pun juga sudah dilengkapi dengan 3 mode lampu. Itu ada manteng, terus habis gitu SOS, dan satu lagi itu adalah redup. Seperti itu rekan-rekan. Dan ini kendalanya dia tidak mau nyala, tapi lampu indikator hidup, tidak mau pompa. Dan bagaimana untuk cara memperbaikinya, mungkin rekan-rekan pun juga sama, mempunyai seperti ini juga dan bingung cara bongkar atau servisnya. Kita akan coba servis di sini. Ikutin terus di channel YouTube Budil Gaever. Kita akan mencoba untuk membukanya. Kita membutuhkan bantuan bensin. Kita tetesin terus di pinggir-pinggirnya ini. Terus kita tetesin sampai dia benar-benar longgar. Nanti dia akan melonggar sendiri rekan-rekan. Ketika lem yang di dalamnya ini sudah terkena, dia akan melonggar sendiri. Kita akan bantu getok di sini juga sedikit demi sedikit, jangan terlalu kencang juga untuk getoknya. Nah, kan udah terlihat ya. Di sini sudah sedikit mau ngebuka. Kita tinggal tetesin sedikit lagi. Iya, kebuka, sedikit congkel. Ya, kira-kira seperti ini dalamannya. Nah, rekan-rekan bisa lihat semuanya. Dimana kerusakannya saya juga belum tahu pasti. Kita akan cari tahu. Baterainya di paling bawah ternyata. Charger ini jalur baterai. Ini jalur baterainya nih. Terus ini jalur switch. Minta jalur apa? Oke, ini di sini ada penguncinya rekan-rekan ya, hati-hati.
Nah, ini dia. Salah nih tekan ya. Jadi di sini ada switch lagi. Ini jalur reset ini kalau tidak salah. Dan cuma seperti ini aja. Ini kayaknya sih cuma modul chargernya aja. Ini modul charger daripada baterai. Oke rekan-rekan, daripada kita sepaneng, jangan lupa seruput kopimu. Wih, gede banget, mantap. Kita akan lanjut lagi. Jangan lupa juga bakar rokok rekan-rekan. Saya akan mencoba untuk membongkar ini sementara waktu. Di baterainya terlihat kuning di dalam sana. Saya juga belum paham cara bukanya ini bagaimana. Kita akan cari celahnya dulu. Ini adalah penguncinya. Ini kayaknya di lem. Ini juga sama. Bagaimana kalau kita tarik, cabut, menggunakan tang, pelan-pelan. Nah, seperti ini isi dalamannya. Ini dinamonya. Dan ini sih saya rasa untuk memompa ban pun sangat kuat ya rekan-rekan ya, karena yang saya lihat pun juga kasurnya besar. Kalau rekan-rekan melihat reviewnya di YouTube atau mungkin di mana saja, maksud saya untuk kasur tersebut, jadi mungkin akan paham dan akan tahu. Ini baterainya nih 18650 2 ya, seperti kira-kira seperti itu. Kita akan tes. Saya harus bongkar dinamo ini ternyata karena dinamonya rusak. Kita akan coba untuk perbaikin. Setelah dibongkar dan dikasih sedikit pelumas, jadi sudah mau menyala. Kita akan tes kabelnya. Sementara ini saya singkirkan dulu semuanya. Dari huruf kalau ayam hitam terhubung, merah terhubung, berarti ini sudah normal. Selesai. Kita akan tes.
Nah, kira-kira seperti itu. Kebakar. Ini ternyata ada yang kebakar kan ya. Ini ada yang bagian mana tadi yang mengeluarkan asap. Udah jarum lampu. Kita akan tes lagi. Nah, lo kan keluar jinnya yang berasap, baru kelihatan dan baru ketahuan. Ternyata ini yang kebakar kan ya. Jadi jarum baterai. Ini resistor berapa volt? Dengan ukuran yang berapa? Saya belum tahu. Ini ternyata kan bisa terlihat semua ya. Ini ada tulisan F1 di sini yang menandakan ini adalah fuse sebenarnya atau sikring. Jadi bukan resistor, mirip seperti resistor ya. Tapi kenapa bisa putus? Kita akan jumper untuk sementara. Iya rekan-rekan, jadi ternyata berasnya patah ya. Jadi kalau terlihat di sini ya, ini berasnya patah dan karbonnya juga sudah habis. Makanya kenapa fuse-nya cepat konslet dan cepat putus, karena dari anchornya itu dia langsung berhubungan langsung ya. Jadi maksud saya dia tidak ada isolatornya. Yang di sini adalah karbon yang min sama plus terhubung, jadi tidak ada karbonnya dan akhirnya dia konslet cepat panas dan akhirnya konslet, kira-kira seperti itu maksud saya. Jadi untuk perbaikin pompa kasur ini akan dilanjutkan setelah saya mendapatkan karbon berasnya dulu atau karbonnya dulu, entah itu pakai punyanya Tamiya atau karbonnya apalah nanti, dan setelah itu kita rangkai lagi. Baik rekan-rekan, simak terus channel YouTube Budil Gaver. Jangan lupa untuk like, share, subscribe channel saya agar saya lebih bersemangat lagi untuk memberikan tutorial atau pengetahuan yang lain tentang elektronik atau bahkan pengalaman elektronik yang lain. Barangnya sudah datang rekan-rekan, jadi baru datang. Dinamo sama. Nah, cuman bedanya di sini brostolnya atau tengahnya itu beda, jadi lebih panjang. Saya harus ngakalin juga gimana caranya biar sama, karena masuknya ini kalau yang di tempatnya sini, nah di tempatnya sini ini beda, pasti dia kurang panjang. Nah dia kurang panjang seperti ini, jadi saya harus bongkar lagi untuk ngambil brostolnya. Ini saya akan skip dulu untuk mengambil brostol dalamnya, atau mungkin mengambil dalamannya ini, anchornya. Nanti anchornya saya pindahin ke sini, atau buntutnya ini
nanti saya akan pindahin ke sini. Karena sebenarnya sih saya cuman butuh berasnya aja, karbon berasnya aja yang ada di sini. Sudah kebuka. Jadi kelihatannya ini anchornya kecil. Sebentar, saya fokuskan dulu. Beda dengan yang satu ini. Dan sebenarnya yang saya butuhkan tuh cuman ini aja rekan-rekan ya. Nah ini yang satu lagi tuh sudah rusak. Nah, ini nanti akan saya bongkar lagi dan saya akan ambil di sini karbonnya aja yang saya butuhkan di sini sih sebenarnya. Dan anchornya pun juga di sini beda ya rekan-rekan ya. Tembaganya ini kecil, yang kuning ini kecil, terus yang agak hitam ini ya lumayan besar. Jadi saya akan mempergunakan anchor yang lama. Nah sih sebenarnya ini udah kemakan juga sih. Oke, saya akan bersihkan anchor dan rumahnya terlebih dahulu. Setelah itu baru saya akan pasang karbon yang baru serta rumahnya rekan-rekan ya. Saya coba pakai baterai, terus juga ini saya zoom. Dan ini kayaknya perlu saya kasih kapasitor ya rekan-rekan, jadi maksudnya biar nggak rusak lagi, dan rusaknya pun juga parah. Iya, saya minta maaf kepada rekan-rekan semuanya kalau mendengar suara berisik di background suara, karena kebetulan kamera recorder saya juga lagi ngecas, jadi suaranya agak sedikit berisik. Mohon maaf sekali lagi buat rekan-rekan semuanya. Ini saya akan pasang dulu. Dan ini saya berikan kapasitor.
sebenarnya kapasitornya kebagusan ya. Jadi pakai yang biasa aja, bukan yang keramik kayak gini. 104. Kita akan pasangkan di sini. Bolak-balik nggak masalah ya kan ya. Dan setelah itu kita coba lagi. Aman. Lampu, ini baterai, seperti itu. Dan ternyata fuse-nya ini putus. Saya akan sambung dulu fuse-nya ini di jumper. Ini akan saya gunakan lem di sini. Lemnya dibakar aja. Oke. Biar nggak goyang, biar nggak lepas. Ya, saya kira cukup. Kita pasang lagi. Dan akhirnya sudah selesai rekan-rekan. Jadi cuma seperti itu aja. Dan saya nggak punya lem, jadi ini tinggal dilem nanti. Saya kira seperti itu untuk servis pompa kasur. Jangan lupa rekan-rekan untuk like, share, dan subscribe agar saya lebih bersemangat lagi untuk membuat video konten tentang elektronika
dan yang lain-lain. Saya minta dukungannya buat rekan-rekan semuanya. Baik rekan-rekan, saya atas nama Budel Gaper pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.